Mapapaamay ang bakasyon kan mga estudyante alagad amay man sindang mabalik sa pagklase. Base kaya sa bagong academic calendar na pigpaluwas kasudma kang Department of Education. Matapos ang presenteng academic year sa Mayo 31, mantang mapuon man ang school break sa Hunyo 1 hasta Hulyo 26. Alagad Hulyo 29 balik sa pagklase na ang mga estudyante na madurar man na sa Mayo 16, 2025. Sa maabot na Marso 25 sundo 26, nakatala ni kondusir ang third quarter examination, mantang sa maabot na Mayo 16 sa 17, ipigtalaan ang fourth quarter examination. Sigun kay DepEd Bicol Director Gilbert Sadsad, resulta inikan mga pigkondusir na field survey asin konsultasyon kang sa indang ahensya sa national organization asin mga paratukdo. Pigluluway-luwayan naman danindang maibalik ang April-May break. Ngani mailikay ang mga estudyante sa posibleng epekto kan mainit na panahon, darakang El Nino. Alagad na iyan po pwedeng biglaan dahil dakul apektadong sektor kang mga aki, sektor kang mga maestra, asin iba pa. Kaya dahil gusto naman makabalik, slowly and gradually, mabalik kita dyan. It will take at least 2 school years para ma-adjust ang satong klase. Para sa mga magurang na sindan Nanay Judy asin Lola Aida kan Barangay San Roque, Legazpi City, magayon ining bareta bakusan na sa sindang mga nagpapaklase, kundi maging sa mga estudyante. Natap so talaposan kang aki sa ang sobrang init bagata, sobrang init na sa tuya mga aki na apektuhan na dismayo, na nag-brand out. Yung masabi ko yan sa inyo. Mas okay man, tanganing makabalik na sa dating school year baga, na magbakasyon na baga, tama sa summer, na ba kung mainiton. Apwera kang bagong academic calendar na nakapalaman sa kasuguan o sa DepEd Order No. 3 Series of 2024, mayong itataong mandatory ta sa gabos ng pampublikong paratukdo ang ahensya, pun Hunyo 1 sundo Hunyo 30, bilang pagtauman subot ning konsuelo sa sendang personahes. 1 month, June 1 to June 30, dahil pag-requiron na mag-report ang maestro sa satuyang mga eskwelahan, asin sa satuyang mga division or sa satuyang rehiyon dahil mandatory dahil po sinda di-disturb. Mientras tanto, naganda naman ang DepEd Bicol sa papaabot na palarong pambansa, nagigibon sa maabot na Hulyo 6, sundo 17 ngunya na taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal